Бисмиллахир-рахманир-рахим. ХӀинца вайша хьо волчохь ву. Суна хьо вовзийтахь, хьайн фамили, цӀе, ден цӀе, муьлхачу хенара ву, мичахь вина? Со Зайнди ву, Симеев Зайнди ву, тхан ден цӀе Шахбулат ю, тӀаккха ден да Ӏашурла а ву, иштта Тевзанахь вина а ву, 1951-чу шарахь. Мегар ду тӀаккха иза, в общем, жоп дели. Зайнди, хӀинца суна хаа лууш дерг хӀун ду аьлча, хьан Ӏашурло тӀедина хьан волур ву аша ду? И шу хьалхара дай ду, кхуза муха кхаьчна ду? Мичахь Ӏаш хиллера кхуза, оццул дерг ахь дийцча, в общем, дуккха а пайдехь хир дара-кх. Уьш хьалха Цудахара олу цунах, Цудахара район хилла, цу юха Аметерик бохуш ю, тхан Ӏашурла цигара хьаваьлла а ву, да Эльбек ву цуьнан, кхин дӀа бу цуьнан дай, вежарий, уьш дуьйцур бац вай. Иза хӀетахь хьалха цхьа тӀемаш хилла-кх вайн хьалха дуьйна дӀа имам Шамил волчу заманахь, цул хьалха. Цул хьалха тӀемаш хилла. Оцу тӀемашлахь хӀетахь гӀийла нах, миска нах чӀогӀа готта хьийзош заман чохь. Цул хьалха, и кхуза вале хьалха, цуьнан да Эльбек кхуза а лелаш. Хьо Тевзанахь шайн доттагӀа гергара а лелаш. Цигара хӀетахь уьш говза нах хилла, церан кхин баш ялташ, хӀумаш, церан лелам баш мехкаш бац, тӀулг хӀума а йолуш. Уьш шайн товар ду иза. Товар ду, куза, кхин дерг, кетир, метир, цхьа тайп-тайпана и хӀумаш. Кхуза а йохьуш, уьш кхузахь йохка а йохкуш. Царах шайн ялта эцахь, хийцахь, иштта дӀа а кхоьхьуш, через Ботлих хьабогӀуш хилла уьш. Ботлих, Хорачой, цу хӀетахь тӀехула хьа а богӀуш, шайн иштта гергара лелош болчу хенахь, и цхьа тӀемаш болчу хенахь, оцу тӀемашлахь шайн бала ла а ца лайна, иштта шайн мохк бовзаре терра оцу Эльбека шен кӀант хӀетахь кхуза хьавалийна. И Кавказ тӀом И хӀунда валийна аьлча, Кавказ тӀом белахь тӀемаш хилла кхетахь, чӀогӀа ярташ ягош, хьийзош. ТӀаккха хӀокху Ӏашурлин керах, цуьнан хӀетахь 22 шо хилла валочу хенахь. ТӀаккха и цуьнан карах велла-кх пурстоп олуш хилла-кх цара, пурстоп велла, кеста. И велча, тӀаккха хӀокхунна махках ваккха 10 шо хан тоьхна хилла кхунна. И 10 шо хан яккха дезаш хилла иза, тӀаккха оцу дас кхуза хьавалийна, хьавеача эццахь кхузахь шайн хӀусам а нисйина, хаза беш хӀума а эцна. Цул тӀаьхьа цхьаъ-шиъ нохчийн зуда ялийна цо. И суна дага ца богӀуш, Эмилт бохуш бахара тхан дас, Эмилт. Ахьа, олуш хезарг и цӀе. Эмилт хилла, кхин цхьаъ хилла иза. ХӀинца хӀокху кешнашкахь дӀабоьхкина а бу, чарташкахь церан цӀераш ю кхузахь. Оцу зударийн цӀераш хила мегаш ю, цхьаъ дага ца йогӀу суна. Эмилт хилла цуьнан цхьаъ. И Эмилт Ӏашурлел хьалха дуккха а хьалха яла а елла иза. 10 шо хьалха елла, 15 шо хьалха елла. Вай кешнашкахь дӀадоьллина ду ши и? Вай кешнашкахь болуш. Ӏашурло ву иза? Ӏашурло ву, цуьнан кӀант Сулейман ву, белларш берг бу. ДӀабоьхкина. ЦӀераш цара цхьаберш, цхьаболчеран дӀаяйна цӀераш. Хен яхала. ДӀаяйна, хен яхала, догӀано иштта тӀулгаш дохийна, чарташ дохийна, тӀулгаш дӀаяьлла церан. Иштта цу тӀехула иштта хьа а валийна, оцу шен дас Эльбека. Кхузахь дӀанисйина, цул тӀаьхьа и дӀавахана, Эльбек шайн махкахь дӀакхелхина. ТӀаккха цунах иштта хьадоладелла чкъор ду-кх кхузахь дерг. Иштта кхуза хӀо юьрта валийначу хенахь, хӀинца хӀо йолчу хьоькхнаш тӀехь догӀун, хиллий дуьххьара и ваха хаийна, Ӏашулло ваха оцу шен дас? Ӏашулло, и цуьнца, иштта Мухьаммад, болу меттиг ю-кх, и беш ю-кх. Я до лаха керта дона. 1832 годехь дуьйна ю-кх и беш. Оцу Шовдан улле ваха хаийна хилла-кх? Да, Шовдан, хӀинца уьш ваха меттиг йолчу хӀинца Бацар Жамал волу меттиг яра. Ерриг и агӀо, ерриг церан хилла ю. Хилла, хазачу меттиг хаийна хилла. ТӀаккха церан хилла иза, цул тӀаьхьа церан оцу Ӏашурле Сулейман хилла. Церан зудабераш хилла, церан цӀераш дага ца йогӀу суна. Зудабераш хилла цуьнан. Сулейман хилла цуьнан, КъахӀир хилла, Къурба а хилла, Ӏаду а хилла, Хьамид уггар жима хилла, оцу Мухьаммад-гӀеран, Сайд-Хьамсайра да ву иза уггар жима хилла. ТӀаккха цул тӀаьхьа иштта Сулейман, тхан да, Жамал да, уьш кӀентий хилла, кхин берш суна дага ца богӀу, хилла хир бу церан, тхан дас ца бийцира уьш. ТӀаккха иштта цара иштта и меттиг, хӀинца Ӏашурлийниг оццу цхьана бешахь кхиа бу-кх ша берриг а. Цу тӀехь даккхий цӀенош йолуш, го баьккхина, вай цӀа даьхча а дара и цӀенош. ТӀаккха цул тӀаьхьа дӀадехира. ТӀаккха тхан дас зуда ялийча, тхан дас Сулейман кӀант ву, зуда ялийча, цо зуда а ялийна хилча, беш сан сайн хила еза, цо шен йоӀ хада а йина, шен беш хьаяьккхинера. Цул тӀаьхьа Ӏаьлбиг беш яра оцу дехьа. ХӀа-хӀа. Ӏаьлбиг беш яра, Ӏашуллин дехьа, Мухьаммад дехьа, ШаӀранера сехьа ерг. И Ӏашурле Ӏаьлбиган елла хиллера и кусок. И кусок Ӏаьлбиган елчи, тӀаккха Ӏаьлбиг шен тӀаьхье яц аьлла, цо йохка а йохкийтина тхан дега. Тхан ден Шахьбо, цуьнга йохка а йохкийтина. Цу тӀехь цунна тӀера сагӀа даьккхира. Оцу цуьнан йохкинчу ахчанах. Иза хӀокхарна Маккахарна йохкийра. ТӀаккха цул тӀаьхьа хӀинца Ӏашурле, Мухьаммадара кечйо сехьара тхан ден ю иза, тхан ден дехьарниг, хӀокху Ӏадий кӀант Махьамд вуй, Махьамд яра и кусок. ТӀаккха и кусок хӀинца цу тӀехь Зайнал ву вехаш. ТӀаккха иза цу тӀехь тхан дас маха а беш, сагӀа а доккхуш, гӀуллакх дира. ТӀаккха гӀуллакх дира цу тӀехь. Цул тӀаьхьа хӀара ЖамалгӀеран кусок яра, иза иштта екъна яра, жим-жим кхоччу-кхоччун. ТӀаккха цу тӀехь беш-баш тарбала меттиг яцара, Къурбина а ца кхаьчча оцу тӀехь, тӀаккха Къахьирна а ца кхаьчча, уьш шайн бехаш хилла маьӀ-маьӀне хӀинца. ХӀокху тӀехьа ю цхьа бошмаш церан, цига хӀинца баш Ӏаш стаг вац. ТӀаккха иштта хьабаьхкина бу-кх уьш. Мегар ду, Зайнди, уьш юьртахь латта хилла. Юха дона, ирзо ма хилла дона, отар ма хилла, уьш меттигаш дона, эццахь Ӏийний уьш? Уьш Ӏийна. Ӏийна. Билгал яхал тӀаккха? ХӀинца Къурбана ирзо бохуш вайн ламанца юххехь ду и ирзо. Къурбана ирзо. Цо шен куьйга даьккхина, 12 гектар герга ду и доккха. Иза цигахь Ӏийна, хӀокху вайн гел тӀехьа олу-кх вай. Гел тӀехьа ю. Гел тӀехьа. Цигахь шайн кӀотарш йолу. Шин цӀе шиъ ирзо ду цигахь. Ӏадин ирзо олуш ду и цхьаъ. И тхан дас лелош дара. А тхан ирзо ас лелош дара. Иза Ӏашуллин цӀарах дара, хӀокху тӀехь дерг дуй? Ӏашуллин цӀарах долуш, иштта лелош дара. ТӀаккха ирзош лелийна, кӀотарш хилла, хаза ялта а хилла, хӀетахь шайн тӀехьа сакъера а. Оцу тӀехьа дона, дош бицар, цара дона хӀун лелош дара, хӀун ялта кхио дора цара дона? Цара мангал хьокху беша, мангал хьокхуш хилла, цхьа иштта таьӀна меттиг, пайда йоцу меттиг. Пайда йоцу, аха. ТӀаккха пайда йоцу, шайн хьаьжкӀа хӀума а юш, кхоьш юш, гӀабкъаш юш. Шайн эцу доьзал Ӏанангара боккхуш хилла. ТӀаккха юха бӀаьстаьлча, юха аха а воккхуш. Иштта кхечара. Бежин хӀума, кхин даьхни, иштта кхобуш. Цигахь бежин кхобуш, Ӏан тӀехь цӀа а тӀехь, цигахь кхобуш, иштта лелла. ТӀаккха шайн говр елахь, кхерг елахь. Иштта баьхна бу-кх уьш, хӀинца го, хӀинца уьш дӀабевлла. ДӀабевлла дера дона, дела. Шо шаре мел дела, зама дӀа мел йоьду. ТӀаккха цхьаболчарна виц ца ло дона, шега хьалхара стаг дона. Дукхахболчу кегийрхоша орцах ца, тӀаьхь-тӀаьхье орцах ца, уьш бицло. ТӀаккха юха и воккха стаг дона, воккха ма хиллехь, цуьнан память олу-кх вай, цуьнан кхетам дона, хьалхалера цуьнан кӀорге ца хуьлу, тӀаккха яздина охьадиллича гӀоле ду бохур ду. Бакъдерг дийцича, дика Ӏийна бу, тхо дохо вай дохочу хенахь сан 40 шо хилла. ТӀаккха дерриг хӀума чохь дисна, дин бисна, терса а терсаш. ТӀаккха ялта а цхьамма а кира а ца эцийтина, кхин кийла хӀетахь эцийтар бах кира. Яам юй? Иза а ца эцийтина. Мегар ду, Зайнди, бехк бала. И дохор ас хьо хаттар дийр ду, ахь дуьйцур ду дона. И оцу тӀе кхачале вайшимма шух дона, Ӏелам нах массане хуьлу, деш стаг, тӀаккха я дона, оцу кепара ду, халкъ гӀаттамаш болчу хенахь даа а лоцуш, иштта нах хиллий дона? Деш нах шаьйда хилла. Шаьйда хилла. Шаьйда. ТӀаккха, Хадишта ваша, Къурбан кӀант ву шаьйда. Ваша шаьйда хилла. Нахьаш баьхна чекх хилла. ТӀаккха юха дона, Шемал заманахь, цул тӀаьхьа Ӏалбиг заманахь, цул тӀаьхьа дона, гӀаттамаш дона, оцу паччахь Ӏедал къизалла дуьхьал тӀом бечу хенахь, иштта юкъа вахана, иштта цхьа а ву орцах хиларий хьуна баккхийчара, шайх? ТӀамна юкъа вахана бохуш ца хезира, хӀинца ас ма бахара хьийзош, кхин оцу хьийзош, цӀераш туьйсуш, кхидерг йоьрташ ягуш лелачарна оцу Ӏазапана кӀелхьара ваьккхина валийна ву Ӏашур. ТӀаккха цигахь хилла ду, хӀо юьртахь боху, кхузахь ца хилла. Кхузахь ца хилла. Кхузахь ма ца хилла, кхин хӀинца дешна вара хӀинца оцу шаьйда деш долу Къуръан хӀинца соьгахь ду, цо доьшуш долуш ду? Долуш ду Къуръан. Цо хӀетахь дешаш хилла долу Къуръан. Сибрех даьхна цо иза. Сибрех даьхча, тӀаккха цӀа а деана иза. ТӀаккха тхан дас деш, хӀинца тхан дас соьгахь дитина, оцу чохь долуш ду, и Къуръан ду. ТӀаккха диъ маьхьар чекхдаьккхина, хаза кхеташ стаг хилла иза. ТӀаккха иштта мегар ду, дийцича дукха дага а ца догӀу. ДагадогӀуш стаг дийцахь, кхин цхьа хӀума ду. Хьалха дона, Совет Ӏедал тӀе а деана, 20-й, 30-й годашкахь вай дона, Ӏелам стаг вуй, тӀаккха таро стаг вуй, кулак олу-кх вай, иштта нах дона хӀаллакбина. Оцу юкъахь дӀавахийтина, схьавахийтина шайх олуш стаг хезний хьуна? Иштта ца хилла. Ца хилла. Ца хилла, ца хилла. Ӏедална дуьхьал ца хилла, цхьа а ца хилла, бакъдерг дийцича, вайна тӀом болабелла лахка, ахка боьлхуш хилла нах, вахьан. А, иза 41 год, да, иза трудовой фронт. А оцу Ӏедална дуьхьал болуш бахийтина ма бац иштта. Оцу Ӏедална дуьхьал болуш бахийтина ма бац. ХӀуьттаренна юьртахь волу юьртдас дона, масала, со юьртахь хилча, ас дона, цӀераш йохуш дона, дӀа ма хьийзабо дона. Оцу кепара дона, къизалла ма латтийна хӀо ярташкахь. Кхузахь латтийна, кхечара иштта, масала, дона, Зока-молла хӀун дона, Ӏедална дуьхьал волуш вахийтина, масала, кхиберш хӀунда бахийтина, иштта бохуш, цхьа вахийтина ца хилла. Бакъдерг лаккхара даржехь балхахь хилла ву, Адуев Мухьаммад, Мухьаммад. Веданахь хилла, Веданахь шинца а лара а лоруш ву. Райком партехь болх бина цо, отдел кадрехь болх бина цо, оццул болх беш хилла ву и. Хьекъал долуш иза а Казахстанехь Павлодара дӀакхелхина. Ӏаьлбик а Актюбинскехь дӀакхелхина цуьнан ваша. ТӀаккха цуьнан йиша Заида Токкхузахь дӀакхелхина, Самраилехь яра иза, Арсаханов. ТӀаккха иштта, кхин баш Ӏедална дуьхьал болуш нах тхан хилла а бац. Мегар ду тӀаккха. Хилла бац. ХӀан, хӀинца оцу дӀадохор тӀе кхаччалц, кхин цхьа хаттар ди. ХӀара юрт дона, оцу хӀокху оха ярташлахь дона, шира юрт лоруш ма ю дона. Геннара дона, ши истори йолуш дона, вайна шайга ца хаахь дона. ХӀинца баккхийчара хьалха дона, хӀара юрт кхолларх лаьцна дуьйцуш хӀун хезара хьуна, муха кхоллаелла бохуш дара? Иза хӀума хӀара юрт я? ХӀаъ. ХӀара юрт дера ю, кхоллаелла суна хезира хьуна баккъалла Тевзин бохург, тюркский маттахь тиллина ю кхунна цӀе бохуш хезара суна баккхара дийцар, Тав Узен, Тав лам бу, Узен хи, ламан хиш бохуш, хӀокху юьртаца иштта ю бохуш хезара-кх суна. Има хезар дона. До арюха дона, Эрсинджер кхо-виъ дона, стаг ваха а вехаш, царна тӀе кхин тӀе а бан гулбелла, эццахь лакхахь юрт хилла, юха эццахь цул тӀаьхьа дона, шовдаш волий ду аьлла, ваха баьхкина бохуш, иза а цхьа, иза оцу кепара дона. Иза а хезий? Им бакъдерг хилла юрт, хӀунда аьлча цигахь йиллина хилла хьалха. Хилла, хилла боху. Хилла къоьлла ю бохуш. Охьаеана, делахь цигахь вай цӀа даьхча, хаарнаш яра лаьтта. Хаар ю боху цигахь дона. Яра суна сайна а гина. Чорий куьг яра, суна ца гина, хаар ю боху дона. Хаар яра и хӀунда аьлча, ламан хи дуй шо? Да. Оцу чу а ойш, оцу хаарна чу бохуш хиш. ТӀаккха цу чуьра хьа а оьшуш. Иштта хилла яра, цхьа ши шовда хилла. Хин дона, къоьлла йолуш, ваха бевлла боху. ХӀара кхин хезна суна хӀара вайн бас дац охьадогӀуш долу. Иза чармо шайн ду олуш, вай вайн ду олуш. Ӏийсам латтийна. Ӏийсам латтийна, цу тӀехь тӀаккха Дала къайлатойла хӀай буй, и а валийна. ХӀайбас тӀаккха цара аьлла, хӀара мичара хьадогӀуш? Мичара хьадогӀуш ду хӀара, бух мичахь, бух хӀо Тевзан лома. Лаьттахь бу аьлла. Лома. Церан ду-кх аьлла, тӀаккха дона, и бух хьаболчара дона, церан хила дезаш ду. Машар бина, тӀаккха эццахь дӀадирзина. Иза хууш ву со дона. ТӀаккха хууш ду. Дера ду, хууш ду. Хазам ду-кх, и даг ца догӀу, дукха хӀума хезна. Хазар хӀун ду? Массеран тхо доцучеран, кхечу ирзош ду цигахь, мехкаш ду. ХӀинца гой хьуна, хӀинца хала зама ю, хӀинца гой хьуна, ирзе ваха йиш яц. Цхьаъ тайпа йоьхкина хӀума шуьга яц ца хаьа. Юца а яц ца хаьа. Зенде, ваьхьар вац, ачунна долу, сен мало дона, хен яхал хуур дона. ХӀинца оцу аренгахь дона, шераш меттехь нехан ардаш хилла. Тхан хилла цига. Шу мича меттехь хилла шу ардаш? Уьш дера хилла, хӀинца гена доцу шинца вай бошнаш екъна меттиг яц. Яра хӀара гӀали ду, гӀали ду дехьа. ГӀали ду, жима хьало бу. ХӀун го, эдила урд хилла цигахь. Тхан урд хилла цигахь. Тхан ардаш хилла цигахь дона. Шу хилла бу. ХӀинца дерг оцу бошнаш юкъа дахана. Дахана иштта, оцу шерчу меттехь латта хилла, урд хилла хӀунда аьлча. Долахь долуш урд хилла, эца а эцна. Хилла, иштта хилла. Ардаш хилла. ТӀаккха эдала гӀайнаш уьш уллехь дара баха. Совет айо тӀедечу хенахь колхозаш кхуллучу хенахь цара и юкъарна нах чу даха, юкъа даха. Вай духанча цӀа даьхкинчу иш вай ен уьш пачхьалкх латта дара. Юкъара латта, урд юкъа дахара, ирзо делахь юкъа дахара, ша дерг юкъа дахара уьш. ТӀаккха иштта хилла дера, хилла зум да, амма да. Мегар ду, Зайнди, хӀинца латта долу, кхин цхьаъ хоттур ду ас ду. Хьал баккхийчара хӀун дийцара? Суна хӀун хезна, шина шарна а, кхаа шарна а, и я урд хуьлийла и, я дона ирзо хуьлийла и, нийсо ян гӀерташ дона, харц тосуш дона, леладойтур боху. Цуьнан дерг дона, хӀун. Дац ша дийцара иза. ХӀора шарахь тасар бах, кхаж буй? ХӀора шарахь тасар. ХӀара вайн даже ког билла латта ца дитар бах, дӀа ца доькъуш, ялта ца дуьйш, шен цхьа къахьоьгуш ма хилла. Хилла, хилла, да. ТӀаккха шайн терса ту болчо, терса охуш, даже бежнашца, уш болу ятта даже дӀа а бузуш. Иштта хӀора синцӀарах. ХӀинца хьан чохь иттаг ву-кх, хӀора синцӀарах йоькъуш хилла хӀетахь. ХӀинца санна 20 Да, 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 доьзал алсам хилла хьаьжжина. Луш хилла. Ког биллал меттиг йита а ца юьтуш. И дӀайоькъуш хилла, тхан дас ша дийцара и. ТӀаккха цара оцу тӀехь къа а хьоьгуш. шайн ялта а деш, гуьйран чу а дерзаш, цу тӀера закат луш. Закат дуй? Закат луш хилла. И закат далар, кӀоргера ма ду и закат далар, цу тӀера дӀа а луш. ТӀаккха и закат дала муха дала деза ца хууш, тӀаккха а Сувайб ма ву Хайба. Хайбас нийсо йина хилла тӀаккха. И закат муха лур дара, кхана хьаьжча, якъа а йина, кхин дерг а дина, деллачул тӀаьхьа тӀаьхьа хир ду, бобераш меца хир ду. Хир ду и бакъ. Шаьш хьаха ма хьаькхнехь, 10-гӀа дакъа хьа а деза, дӀало аьлла хилла. Цу тӀехь нийсо дӀайийца хилла. Хилла дера, ког билла долу ма латта доькъуш хилла, ирзо делахь, ерг елахь, дӀайоькъуш делахь, ирзош бакъдерг, уьш долахь ду. Долахь, долахь хир ду. Долахь. Ардаш временно хилла. Временно, ханна луш. Цхьаболчара ду, ирзош шай хӀу хьакха даьккхина ма хилла. Ирзош дахана, хӀинца дела, хьал дела, иштта долахь ду. Долахь ду. Иштта даьккхина, иштта дӀадаьхна бакъо яц цуьнан, хьан юкъаметтиг хера яла йиш йолуш яц оцу хӀуманна тӀехь. А ардаш бакъдерг дийцича, урд жима хӀума ю. ТӀаккха и хьан лаахь, цхьана шарна а, шина шарна луш хилла, а урд, хьадаккха бакъо хилла. Урд хьуна а хеза хир ду, зӀе ца кхийна урд олуш, иза 0,70 сотых. Я. И ду, гектар хилла, 30 сотых йолуш ду, оццул хилла урд ду. Иза ваша-м, ахь даьккхире хьаьжжина алсам хилла. 60 делахь, 50 делахь сотых ю иза. Я, я. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду, Зайди, хӀинца хьо вицвале, хӀо юьртахь дона, имамаш, Ӏелим нах иштта цӀераш хаьий хьуна хилла аьлла? Делахь, буьйсуш хазам гӀерта, Зока бохуш хезна. Уггар Ӏелам стаг вайн хилларг хӀара Сулайман молла ву, Мамаев. Сулайман, оцу Ӏабдул-Хьажи да. Ӏабдул-Хьажи ву, Ӏабдул-Хьажи ву. Ӏабдул-Хьажи да. Ӏабдул-Хьажи ша деш ду, ну, цуьнан да чӀогӀа деш хилла. Деш хилла. Им суна, Ӏабдул-Хьажим суна сайна а гина. ТӀаккха цуьнан да, цуьнан кӀант Мухьаммад да, Мовла. Уьш-м Мовла волуш Мухьаммад вац. Вац, Мамаев вац. А кхин цӀераш йоцу церан? Кхин цӀераш. ХӀинца Газман-ГӀайгӀера дона, Джабраил молла олуш, Махьмуд де, уьш дона, хилла, хилла, Махьмуд дона, эвлияъ да долуш дона, тӀаьхьа къубба хӀу ца аьлла, иштта заман хилла ма хилла дона. Ца йина цара, ца йина дона. Каш мичахь ду ца хаьа. Иза а ца хаьа, хууш долчу хенахь и ца баьхьна, Ӏедал къизаллина ца баьхьна. Паччахь заманахь дона, маьрша ма ца хилла геннара. МанцаевгӀера, МовлигӀера, Мовлид вацара? Мовлид. Ваша хилла. Иза а вуьйцуш хеза суна. ЦӀе суна цхьа дӀаяздина, суна дага ца го. Хилла. Хилла ма иштта баккхий моллаш боцуш, шортта ма хилла. Хилла дона, иштта. Шаид хилла. ТӀаккха и хилла. Иштта тӀаккха хилла ду. Шиди Сайд Мухьаммад. Дагаву хьуна? Шиди Сайд Мухьаммад ву. Дешна хилла. Дешна. Иза мила, Дебжий, тӀаккха Ойб, иштта ю до, цул хьалха до. Решед, иштта дукха хилла. Хилла, Решед, Эскарган Решед бохуш. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду. ХӀинца хӀай хӀо юьртахь ду. Зока чӀогӀа вуьйцуш хилла. Зока молла чӀогӀа вуьйцуш хилла, иза нийсо йолуш хилла. И Сулайман валор а, хӀетахь кӀорггера Ӏелам нах буй, уьш балош хилла. Баха а боьлху, балош хилла, беха а боьхий. Иштта Сулайман молла вуй, иштта кӀорггера веха а вехна делахь, муха делахь, суна хезна-кх иза, кхуза валийна ву. ТӀаккха хӀунда Ӏилма кӀорггера ма хилла хьан. Дера хилла. Иштта хьа а валийна, цунна и даже вайн Бола вуй, Бола дага ма ву хьуна. Дера ву. Болина тӀаьххьара жайна хьехна и ву. ТӀаккха Бола а кхузахь деш чекхваьлла ву. Ваьлла, вайн Бола а ву, Бола. ТӀаккха кхин бадар Ӏадлаза ву, шорта ма бу уьш дешна, хӀетахь хьуьжарш ма хилла кхузахь. Оцу хенахь ду, хьуьжарш йолчу хенахь массарна а дешийтина, кхетий? Да. Дешийтина. Цундела иштта гу. ХӀинца кхин цхьа хӀума ду, Зайнди, хаттар дира. ХӀара юьртан туркхаш ма хилла хьалха дуьйна хьабогӀуш. Хьуна хӀинца хьан да хилла дуккха а дона туркх, хӀинца хьо а дона, хӀокху кера йолчу ханна хьавеана ву. Хьалха дуьйна и юьртахь хилла туркхаш дона цӀераш хьан дагаяхьа уьш дуьгара, я? Хьалха дуьйна суна хьуна бакъдерг олуш хезам хеза суна. Хьайн хезнарг боху. ЦӀе ца хаьа суна. ЦӀе ца хаьа, и Ӏабдулбакъин церан цӀераш хаа там болуш ву хьуна иза. ХӀунда аьлча хӀинца воккханиг цхьа а ца висна. ТӀаккха тхан да веана, цӀа даьхкичхьана, иза Казахстанехь вара тхан да туркх. Кызлардинск. Ша бохург хьалха дона мила хилла ца хаьа? Ца хаьа суна. Хьамд мила хилла-м хаьа суна вайн. Мила хилла? Хьамд МуцӀа вара. Магомед-Хаджиев. Магомед-Хаджиев МуцӀа. МуцӀа вара. Цул тӀаьхьа МакӀа вара. МакӀа вара. МакӀа вара Хьамд. ТӀаккха цул тӀаьхьа Сайд-Мухьаммад хӀоьттира. ХӀа, иза дагадогӀу. ДагадогӀу? Дера ду, и ду. И хӀоьттира. ТӀаккха тхан дас 32 шарахь туркх болх бира, тӀаккха цул тӀаьхьа Казахстан цӀа веача кху цӀахь болх бира цо. Цул тӀаьхьа соьга делира цара туркалла, иштта 28 шарахь аса а къахьийгира, хӀинца Хьамдаллах цӀарах ву со. Иштта, куцунаш дага ца боху. Мегар ду хьала, шу ден, шу дас туркалла лелочу хене хьуний, оцу юкъа дӀаволуш, схьаволуш дон, цхьа а дон, хиллий турк дон, ву олуш дон, цӀе йоккхуш дон. То лакха Ширвани вара Магомадов. ТӀаккха кхи, промежуток яра цуьнан. Де дуна кхи хиллий цхьа, кхи хиллий дон, масала, и ву. А? Жимма а дон, иштта туркалла тӀедиллина жимма. Ца хилла, ца хилла. Ца хилла. Ца хилла, ца хилла. ТӀаккха хӀара дон, Абу вацар цӀа хьалха жима туркалла. Ваха, бу цхьана дийнахь ца Ӏийра. Ца Ӏийра. Цхьана дийнахь ца Ӏийра. Ца Ӏийра. ДуӀа дина дӀахӀоттуш ца, турк ма ца хуьлу. А, ца хуьлу, и бакъ ду, ца хуьлу. Тезет хьан а леладо. А, и бакъ ду, а. Ца Ӏийна, цхьана дийнахь. Ца Ӏийра, ца Ӏийра. А, тӀаккха собар дила. Дац гӀо де аьлла, дӀа вигам вигира, цхьа таг велча, цхьа шолгӀа зина дӀавахара. Ца Ӏийна, ца, турк ма дӀа а дой, хаза мелча юьрташ, хахуш юьрташ, дӀахӀоттуш ма ву. Вот это. Турк еза цӀе ма ю. Кхин ца хилла хьуна кхуза, суна дага ца вогӀу, вай цӀа даьхча тхан да хилий, Казахстанехь хӀоттийра дӀа. ТӀаккха цигахь хӀоттийна хиъна кхузахь, Макка цара турк кхузахь дӀахӀоттийра. Мегар ду тӀаккха. 32 шарахь вай цо вайн цӀахь болх бира. ТӀаккха Казахстанехь, Кызылординскехь чили яра, и цигахь цо болх бира, муридаш бара шорта тӀе. Мегар ду, Зайнди. ХӀинца суна, шу даккхийнаш дӀадохочун хьан мел хан яра? Сан 40 шо дара. ХӀинца хьайна гинарг, хьайна юха цул тӀаьхьа анда ваьлча хен дуьйцуш хезарг, шу баккхийнаш кху дара мичара дӀабохийна, вовшах муха тоьхна, мича кхаьчча, цуьнан дага дийцахьа суна. Хьо вайн цӀахь бахе? Вайн цӀера дуьйна иштта дӀабохуш муха хилла? Вайн цӀера дуьйна бакъдерг дийцича, уьш обманом Ӏеха а бина. Вай маьждиг чу боьхкина мел болу божарий. Баккхийнаш. Дерг маьждиг чу а боьхкина. Кхарна доха дош дуй, ма ца хиъна хӀетахь. ТӀаккха цул тӀаьхьа чуьра ара ца болуш, церан дикка хан а яьлла, цул тӀаьхьа царна хаа а хиъна, доха дой шаьш. Зударий шайн бераш шайн цӀахь хилла, тӀаккха оцу чохь цара хьалхалера вай масане хилла, вай девнаш хилла, чӀираш хилла. Оцу чохь мара а бетталуш, чӀираш а йитина цара. Махка доху шаьш аьлла. ТӀаккха цара хӀун дина? Ӏедало го баьккхина пулемёташ дӀа а хӀоттийна ярташ. Даккъал ара а бохуш, машенаш хьа а ялийна. ТӀаккха кера ялта хьа ца оьцуш, гали хьа оьцуш, цхьамза Ӏуттий галеш этӀош. Бежан делахь бежан чохь диссина, цӀа делахь диссина, йийбар йиссина. Иштта дӀабохийна бу-кх хьа а машенаш хьа а тӀе ховшош, санна загружайся бохуш, тӀе а ховшош. Пхи километр тӀе эцийтар бахь кера. Кхин сов яа мила? Мел хьан доьзал бахь ца эцийтар бахь. Иштта вай дӀа новкъа вай оха юьртах довлар, вотанца пондар, суьйре дуьхьал кхетар. Иштта хьабалийна. Уьш кийча хьабаьхкича. Кийча хьабаьхкина. А вайна ца хиъна. Вай обман, масийтта шерашкахь подготовка йина цара вай дохо. А вайн метта цӀеххьана, цӀеххьана ца боху, техника кечъян ца еза. Еза. ТӀаккха до хаам бан ца деза, Казахстане маьӀ-маьӀне. Беза. Кечам бина. Кечам бина, иштта вай нах маьждиг чу а боьхкина. Масийтта денаш оцу чохь латтийна. Вай зударша хӀума хьора бах царна. Кхаллам ма хьора бах. Маьждиг лардеш го баьккхина хан ма хилла дӀа вай. Хилла. ТӀаккха пулемёташ дӀахӀиттийна хилла, го баьккхина. Иштта вай вадахь дезертир вала, масане хаза тоха, иштта кечбина, Ӏеха а бина, дӀабигна. Мегар ду, шу цига до баккхийнаш мичара дӀакхаьчча дӀабигинчу хир Казахстане? Казахстане? Тхо дер дигна Актюбинске дӀакхаьчна. Актюбинск дукха хӀетахь мел шийлера, Ӏалийла 50 градус сов шийла хилар хӀетахь. Хила хир ю дера. Хьан багах даьлла туй дуй, арадале ша беш. ТӀаккха эцу меттехь хьайна тхан дас дийцарехь, суна эцу и промежуток дага ца йогӀу, амма мецхан ерг дага йогӀу. Ялх шо кхаьччи, пхи шо кхаьччи дага догӀу. Дага догӀу. ТӀаккха эцу дуьхьал шайн терш салазаш елахь, кхеран говр салазаш елахь, уьш дуьхьал балийна. Цара хӀун деш хилла хьуна аьлчи, иштта аха адамаш далош ду, жӀай адамаш ду, адамаш далош ду, бандиташкан деш. Олуш хилла, Ӏедална хӀокху вайн Ӏедало хаийтина, иштта нах бу бохуш. Шайн боькъуш хилла цара нах. Суна хӀоккхул адамаш деза олуш хилла, колхозаш сагахь, председатело. ТӀаккха шайн беза болу нах цара выбирать беш, дуьхьал богӀий, дӀабуьгуш хилла. А дӀабигначул тӀаьхьа дахар муха хилла? Цхьа йоккха конюшни чу а буьгий, масийтта симя, оцу чохь Ӏадоккхуьйтуш. Мацаллица, кхин дерг мацалла дага йогӀу суна, мацалла хӀинца и чӀогӀа хала дара и гӀуллакх. ХӀинца шиъ-кхоъ охьахиъна Ӏаш велахь, цхьахилар къамел деш верриг охьавожий лара. ХӀунда аьлча мацалла а яра, махкалла а яра, мезий дара. Бехк бац. Мезаш дойуш дара адамаш. Иштта Ӏа куьйга охьахьаькхча, мезий тача охьадалар. Бехк бац. ТӀаккха и И белла тхо Кизилтохь дара, Апти, Хабдинский район яра тхайна, Кизилту олуш яра иза. Цигахь тхо Ӏаш долчу хенахь, тхан йоккха юрт яра нохчийн. Кхо цӀа бен ца диссира тхан. Ца диссира. ХӀара Межидов СаӀид бохуш вара кхуза, Абубакар-гӀеран. Вац Висайта Абубакар вуй? Ва. Церан оцу тӀехь Куса бохуш яра. Куса дага йо? Йо, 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 йо. ТӀаккха оцу Куси майра вара Межидов СаӀид бохуш. И цӀа церан цӀай а, тхан девешин цӀай, Жамалдин цӀай а, тхан цӀай кхо цӀа диссалц. Уьш берриг велла-веллара тхан дас 2 километр гехье декъе дӀа а кхоьхьуш, дӀадухкуш. Эхкенна гуш хилар меттиг. Саьнгерча догӀун, гучудолур боху догӀун де. Да, декъе гуш хилар баьхкина. И бо, Делан хила. Так, иштта лелира, мацалла яра. Даже эрз биъна, эрз буй, цуьнан баххаш диъна мацалла. Татеш йиъна, сусликаш йиъна. Ца юуш оха мита а Ой, ца дала дина ма ду, ца дала дина ма ду иза. Иштта хене долуш, 55-й годехь, иштта социализм дӀахӀоьттина яьлла, элла. Итт жима бӀаьрг белла дуьйлира. До Мальников веначу жимаш атто хилира боху баду. Вовшийн тӀе ца вахийтара. 11 шо даьккхира оха юьртара юьрта ца дохуьйтуш. 11 шо. Ой, гергара болчарна тӀе ца вахуьйтуш. И баа ду дона. ХӀума эцна дона. А хилчи дона. Хьуна хаа ту дӀавахо тур боху. Нагахь санна хьан буйнахь жимма кӀа делахь, елтана хӀума хиларий? 10 шо хан яра кхунна кхайкхийна. 10 шо хан. И не цхьа нехан кӀа тӀе а яздина, сан нана дона, 5 шо даьккхина ма ена дона цигахь. 10 шо хан яра. Кхин лаца а лецира и нах. Байа а байира уьш, без вести дӀа а байира уьш, церан мичахь хӀун ду ца. Иштта байначу нахана тӀе нах сагӀанаш дохуш, иштта лелаш бу хӀинца а. Цул тӀаьхьа тхан ненахой бара, Кызлардинской областехь Ӏаш уьш. Тхо лоьхуш карийнера. Шелара бу? Шелара, тхан ненахой карийнера, тхо карийнера цара. Карийчи 54-й годехь, уьш тхо долчу баьхкина, тхан ненан нана а еана, тхан ненан ваша а веана. А цӀе яккха, ненан? Тхан ненан нана Аянт бохуш яра Шелара. А, ненан веши? Ненан ваша Билал, а, Билал. Жунидов. А, Жунидов. И, уьш баьхкичи тхуна нохчий гичи цхьа тамаш хета. Тамаш хета. Даккхий деш хьаьвза, тхан мара дуьхьаш гаттарга обанаш бохуш цара. ТӀаккха тхойтахь 11 бер дара тхан. ТӀаккха ца вахийтара дӀа. Ца вахийтара. ТӀаккха тхо, сой, Ӏилман, сой, Ӏайнди, тхо кхоъ эцна уьш, тхан ненан нана дӀаяхийтира, тхан ненан ваша дӀавахара. Ненан нана йиссира хӀокхаьрца бухахь тхан ненаций, тхан деций. ТӀаккха тхо дӀа а дахана, тхо Кызлардинский, Чилинский район яра иза, Первомайский село яра. Цига дӀа а даха, цара шайца тхо дӀанисдира. ТӀаккха цул тӀаьхьа тхан дай, тхан ненан наний, уьш берг бевдда баьхкинера. Дерриг хӀума охьа а дихкесна цигахь. Къайлаха. ТӀаккха цул тӀаьхьа уьш тхо долчу дӀакхечира, дӀакхаьччи, цигахь розыск еара. Шу девдда дахана изменникаш ду аьлла. ТӀаккха цхьацца дуьйцуш, вуьш цхьа Ӏедалца дӀа а дирзина, цигахь 55-й, 56-й дика дӀанисдинера тхо. Тхан ненахоша тхуна цӀенош а дина. Тхан да тхо больницехь подхоз, завхоз тхан да дӀа а нисвелла. Эцу больницехь тхо дика Ӏаш долчу хенахь, бежина хӀума а долчу хенахь, эцу приказ делира, 56-й годехь. Хрущёвс приказ даьккхира. ТӀаккха 57-й годехь май бутт бара-кх иза. Май баттахь, 5-й май дара-кх иза. Эцу 11 хозяйство яра тхо. Цхьана вагон чу, 11 хозяйство, товарный вагон. ЦӀа догӀуш, цӀа догӀуш. ЦӀа догӀуш, тхо хӀума а ма яц кхерахь, я. ЦӀа яц, хӀума а яц. Эцу 11 бер тхо оцу вагон тӀехь нах таса а делла, оцу Шелара вара Шеппа бохуш. Оцу Шеппи цхьана бакъонца 11 хозяйство цӀа еара. ЦӀа даьхкира тхо, цӀа даьхкичи Шелахь севцира тхо. ЦӀа ца дахкийтара, Шелара цӀа тевзина хьа ца дахкийтара. ХӀунда аьлча шу дӀагӀо бохуш, суьйли дуьхьал бевллера. Бакъо вайнгахь елла боху цхьаболчу. Бакъо вайнгахь тхоьгара аргонехь Ӏе баха делахь шу цӀа кхача гӀерта. Тха цӀерачеран дам, невре еллера бакъо. Нисса барт де даьккхира оха Шела цӀа ца дохкуьйтуш. Барт де даьккхира, тӀаккха хала латта иштта дийцина, иштта милиция, охрана чӀогӀа яра суьйли. Шайн мохк бу, шу цӀа дуьтур дац бохуш, дуьхьал бевлла бара уьш. ТӀаккха хала тӀа цӀа кхечира, тӀаккха цӀахь кӀеззиг нах бара, хӀинца дага ца боху суна, бух баьхна, тхол хьалха баьхкина а бара нах. 57-й годехь, 13-й майхь, хӀокху тевзина цӀа кхечира тхо. ТӀаккха шу тхайнаш 25 мая 57 года кхаьчна бохура шаьш. 57-го ваьтта. 50 кхаьчна. 13 мая хӀокху цӀахь дара тхо. ЦӀа кхечи, цӀа кхаьччи, кетӀе а ца вуьту хьо. Ураме а ца вуьту хьо. Тхан цхьа яьшка чу бан хӀума а яцара. ХӀунда аьлча цкъа Октябрьскехь дисси тхо дохор цигахь хили, тӀаккха цӀера дӀадерза дохор хили. ТӀаккха халла гулбина эцу бахам Кизлар дахьа оцу агӀор биссина тхо. ЦӀа даьхкичи, суьйла бара чохь Ӏаш, цхьа гуьржий тайпа цхьа эбел алара цара шайн суьйла зудчух. И цхьа кӀант, Рамзан кӀант волуш, и цхьа суьйла зуда хьара цхьа яра иза. Ког биллал меттиг дац, котам дехьаяла меттиг йоцуш, хьаьаш яра церан йийна. Йийна яра. Тхан хьалхалера дохош хилла дара, шиъ вате долуш дара. Ду. Чу ца дитара, тӀаккха мух олуш иштта жим-жим ког баккхуш, тхайн лар яьккхина, тхайн чу даха тхо. КхоалгӀа доьалгӀачу дийнахь. Чу дахчи, тӀаккха хӀинца гуьйре ма ю тӀе ян езаш. Ялта дац, мецхан яра вайн цӀахь. ЦӀа даьхча, мецхан яра цхьаболчарна. Хир дара. Мисачу нахана мецхан ма яра. Арахь дийна ялта а хӀума а хиллера церан, делахь колхоз яра тӀехь, канла хьуна водар къайллах. Цунах тхуна яа ма ца хилла. Хир яц. ТӀаккха и хӀинца чу уьш оцу шина ватеш Ӏан дезаш бу и суьйли, тхан чу даха меттиг яц. ТӀаккха дукъал тӀехьа а йохуш, гел тӀехьа а йохуш, гехь серепа йохуш, дечиг йохуш, кхиам йохуш. Отеш, цхьа шиъ оте дира оха, чу поппар тосуш, Ӏанангар довлархьама. Иштта бахам хилий тхан, иштта хьадаьхкина. Оцу Ӏашурло оцу керташкахь дона, дӀа нисделла шу дона цигахь? Церан кертахь цӀенош долуш дара. Дара, эцци хьадаьхкина? Цу цхьа яра хьуна. Шуьш дӀадаханчуьра хьадаьхкина? Да, да, да. Церан хӀетахь дохийна цӀенош долуш дара. Цу чохь кертахь вара ИсмаӀил бохуш, суьйли вара. Ӏашурла бохуш зуда а яра цуьнан. Ӏашурла бохуш. Ӏашурла яра. Ӏашурла еза цӀе ма ю. Хир де ду. Ӏашурла хьалхара да ма ву дона. Аша хӀун еза ала мегаш ма дара? ТӀаккха цу чохь цхьаболу Жамал гӀар уьш цу чохь Ӏийра, кхин берш Ӏелбиг цу чохь хьавеара. Ӏелбиг хӀетахь Октябрехь Ӏаш вара, дӀа а схьа а вохуш, лелаш вара. Махьамд, и цӀе велла вара, велла яра иза Павлодар дӀакхелхинера. ТӀаккха цул тӀаьхьа тхан кертахь дира кху и цӀе хӀума. Дадин тхан ден кертахь. Мегар ду. ХӀинца хьо шу тӀедаьхкинчохь хьан мел хан яра, Зайнди? 16 шо дара. Йо, юьртахь цхьа Ӏедал хилла хир ма ду дона. Ӏедал, да. Юьртда, председатель, иштта тӀейоккхуш дона, хӀара ву аьлла олуш хезний цхьа? Хезна де, суна хӀетахь вай цӀа даьхкинчул тӀаьхьа юьртда, суна хӀара, хӀара варий те, Ӏабдулвахаб да, хӀун яра цӀе? СаӀид. СаӀид. ТӀатӀа, ТӀатӀа, дага. ТӀатӀа, ТӀатӀа. Хилла юьртда, хилла. Хилли? Хилла. И дага ву суна, цул тӀаьхьа хӀара Элнакъа Махмуд. Элнакъа вале жима цхьа шина-кхаа баттахь гичхьана Ӏабдурахьман а хилла. Хилли? Хилла, тӀаккха юха дона Махмудов Элнакъа махка тӀе колхоз председатель хилла. Гилани олуш ду, цхьа цӀе хилла церан, татари ду, цхьа революционер, цуьнан цӀерах тилла хилла церан колхоз. Цига ваха а ван, юха хьавена, тӀаккха юха юьртда, Ӏабдурахьман милуре. Цул тӀаьхьа со берриг Элнакъа хилла. ТӀаккха. Со махка доьшуш вара седьмой классехь, со хӀетахь, аса казах маттахь дешнера Казахстан. Цигахь мача шо даьккхинера доьшуш ду? Казахстанехь аса кхо класс чекх яьккхина. Яьккхинера. Казахе дешнера. Цул тӀаьхьа Кызлар тхо дахчий, со гӀазкхийн маттахь первый классе бен дӀа ца ийцира. Ца ийцира, ва, ва. ГӀазкхийн мотт ца хаьа. Ваха ваьккхина. ТӀаккха цӀа даьхчи, со четвёртый вахара, Кадиев гӀертачу кертахь яра школе, начальный школа, четвёртый класс. Оцу кертахь дийшира, цул тӀаьхьа семилетний махка тӀехь яра. Махка тӀехь. Махка тӀехь ваха седьмехь доьшуш волуш, суна повестка деара. ТӀаккха арме ваха веза аьлла, 18 шо кхаьчнера со. ТӀаккха бакъдерг дийцича, хьан таро яла, таро хеза цӀахь ма йитара цара дӀа а ца вуьгуш. Ду, етта бахийча. Хьан таро яцара. ТӀаккха дӀа а вахана, дӀавигира со седьмой класс доьшуш волуш, Москва, Белоруссия кхечира уггар хьалха, Брянская область. Цигахь карантин йига, цигахь ерг чекх яьккхина, тӀаккха тхо юха назад Москва хьадалийра. Цигахь эцу Подмосковьехь кхо шо чекхдаьккхира, кхаа шарахь Ӏийра. Оцу кхо шо ма дара? Кхо шо дара хӀетахь, кхо шо чекхдаьккхира. ТӀаккха цигахь аса армехь деша а дийшира, вечерний школа. Ӏайта класс яьккхира аса армехь. Цара вечерний вахийтара хьо. Вахийтара, да. ТӀаккха шарца болх бора. Болх бинчохь суьйранна вечерний дӀо 40 километр электрички тӀехь ваха везара деша. Цигахь деша цхьайтта класс чекх а яьккхина, цӀа веача, со сразу школе балха вахийтира, пионервожатый вахийтира со сразу дӀа. Мегар ду дона, оцунна тӀе волуш. Хьо кхуза юьрта веанчу хенахь, хьо четвёртый классе деша йоьдучу хенахь, хьехархой дагабогӀий хьуна оцу хенахь шайн? Дера боху. Халидов ХӀарон. Дуьххьара ХӀарон вара, варий? ХӀарон вара. И директор начальной школы вара, варий? Директор начальной школы вара. Мария Федотовна бохуш, оьрсийн учитель яра. Хьан дагабогӀуш берш тӀе шен фамилия? ХӀара мила вара, Махкатера Тайсумов Ӏабдулбакъи. Ӏабдулбакъи, беха кӀелг лестош долу, иза хӀара. Ӏабдулбакъи вара. Аха. Со балхахь волу хан ю хьуна иза. Хьо цигахь долу ишколехь хьо доьшуш волчу хенахь бац? Школехь ХӀарон уьш бан а бацара цигахь дукха. ХӀара Тохачара хӀара а яра. Валид йоӀ яцара? ХӀун яра цуьнан цӀе? Валид йоӀ. Елла-кх, елла, елла хӀинца. Так. ХӀара Исраил хала Валид вацара? Вара, вара. Цуьнан йоӀ яра-кх. Иза яра тхан. ТӀаккха Мария Федотовна бохуш, оьрсий яра. ХӀарон вара и школа керахь йолуш. ТӀаккха кхин бан а бацара эццахь начальный четвёртый класс вай ма яцара. Яцара. Ӏуьйранна а яра, суьйре, эца делкъанна а бара, кхин бан а бацара цигахь. А цул тӀаьхьа Махкатера учительш тхо цхьаьна дара. А Махкатера учитель дагабогӀу хьуна, дехьа? БогӀу, суна ца богӀу. Тайсумов ӀабдулгӀани дагавогӀу, Тайсумов Ӏабдулбакъи дагавогӀу, Умаров вара хӀара Махьмад-Хьаьжа. Махьмад. Иза а дагавогӀу. ТӀаккха хӀара, ну, да, мила вара? Абойзет Шахидов. Шахидов. Иза а дагавогӀу. ТӀаккха кхузахь берш, кхуза бохуш бац. Цул тӀаьхьа Махкатехь седьмой классехь доьшучу хенахь, цигахь дуккха а бара. Цигахь вара, я бара. А, и багарберш кхузахь бара болх беш? Махкатера хьаоьхуш бара уьш. Не, Махкатера хьаоьхуш кхузахь хьоьхуш бара уьш? Хьоьхуш бара. Вай юьртахь болчара? Да, да, со хьоьхуш вара. А багарберш хӀокху хьоьхуш бара. Бара, а. ТӀаккха ботаник луш Тайсумов вара. ТӀаккха ӀабдулгӀани кхин цхьа ерг луш вара. Завуч вара кхузахь иза. Тайсумов ӀабдулгӀани вуй. ТӀаккха ара а вара. Махьмад-Хьаьжа а вара Умаров. Махьмад-Хьаьжа чӀогӀа бусалба дешар деш стаг хиллера. Хилла. Оцу ТӀалхьат вешин кӀант ма вара? А? ТӀалхьат вешин кӀант ма вара? Болас и магийна хиллера, оцу Махкатехь. Иза тхуна арифметики, цхьацца математика. Математика вара иза. Луш вара иза. ТӀалхьат дона, чӀогӀа Ӏелам стаг ма вара дона. Оцу хенахь бераш хьоьхуш вара, КГБ-с вуьтуш вацара хьуна. Вай юьртара Ӏадубай вара, вай юртара дуьххьара тӀелинаш. Цул тӀаьхьа дона, лакхара дона, Ярай кӀант Саламой, Шамси кӀант Аптий, сой, тхо кхоъ вара Ӏадубай цул тӀаьхьа. Вай юьртара виъ тӀелинаш, оцу ТӀалхьатан. И вала а велла дисира тхо дона, Ӏадубай, генна дишира. Махкатехь учительш хаза зоьртина, хаза шайн хан яьлла нах, кхечу нах бара. Кхузахь бацара. Кхузахь кӀезиг бара. КӀезиг хилла. И ХӀарон Халидов хаза кхеташ вара, кӀезиг бара. КӀезиг бара, хӀун. ТӀаккха иштта гӀаза кхечанхьа баьхкинарш уьш дӀанисбора. А юьртахь хӀара Элнакъа а вара. Цуьнан хӀара мила секретарь, хӀара тоже Амхада Хьамзат. Хьамзат, Хьамзат, дера ву. Иза вара, тӀаккха бухгалтер Умаров Хьамзат вара. ДагадогӀу уьш. Иштта кхин цул тӀаьхьа Махкатера мила вара иза? Махкатера веанарг. Умаргир. А, Умаргир. А, уьш-м хаьара суна, уьш-м, уьш-м. ТӀаккха юха кхин со хӀун ала гӀерташ вара хьуна, Зенди. ТӀаккха хӀинца цул тӀаьхьа дона, хӀокхуза, хьо ишколе дона, кхузахь суна а дагадогӀу тхуна. Третий класс йолчу хьо тхо хьехархо вара. Цул тӀаьхьа дона, хьо Казахстане балха лелира хьо? Со тхан доьзал дукха бара. Дена гӀо деш со бен ван а вацара, тхан 11-12 бер дара тхан. Тхан дена ницкъ ца кхачара. Цул тӀаьхьа тхо временно кемсашца дахара, Наури. Калиновский винсовхоз. Цигахь белхаш бира оха. ТӀаккха тхан да колхозехь вара, кхин дерг дара. ТӀаккха говр ца йитара. Говр дӀаяккхара, южалма юьтуш яцара Ӏедало. Керта а богӀий, дӀайигара. ТӀаккха цхьана дийнахь юьрта уьш баьхкичи, Ӏедал дала КГБ а ялаш баьхкира-кх уьш. Баьхкира. Баьхкичи тхан дас царна дӀа ца ялархьама, тхан кал охьа а тоьхна, урс хьаькхна йийра тхан дас. Шуна цхьа дан дацур сайн доьзална яор ю аьлла. Иштта хала зама яра иза. Яра, и суна дагадогӀу дона, дола сатавар, и цхьа Карл Маркс аьлла, и эчиг дона, я говраш хьа а йо, тӀах а тӀе а теӀош дона, дӀаюьгуш яра. Дола яхар, хӀунда аьлча, и хӀун дара? Иза дика дацара иза. Дацара дера. Хьан аьтту ца хилийта. ХӀунда вара ца, тӀаккха нах санна хьо Балхо да, хьан беш охий дӀаяккхар. Яккхар. Керт охьатохар. Керт ду, тӀе трактор шец. Асар ца деш дӀа. И бу, ду, тонкта эччи ду, да, ду. Да, да, иштта и ду. А дика ду, иза вай лелийна цара. И цхьа хаттар дийр сан зенди ду, хьуна хала делахь. ХӀара хӀо вай юьртахь дуна, хьуьжарш хилла вай дуна, дешнаш хилла, мича меттехь хилла олуш хезий хьуьжар, хӀаъ? Хьуьжар вайн маьждиг тӀехьа хилла. ТӀехьа хилла. ТӀехьа хилла, маьждиг тӀехьа хилла. ТӀехьа хилла. Даже хила билгало ю хӀинца. Хьуьжар тевзанахь чӀогӀа хилла. Шелара, маьӀ-маьӀ, массо а ярташкара кхуза деша ихна бу нах. Оцу хене хӀо Нохчийчохь хӀо агӀора, билгалтахь вай юьртахь хьуьжар ца хилла бохуш, яздина ду-кх ду. Хилла-м хир ю, амма основной кхузахь хилла. Билгалтахь, кхузахь ши меттиг ю, хьуьжар. Массо а мутаӀеллимаш буй, маьӀ-маьӀнера кхузахь а йоккхуш, деша а доьшуш, дика а доьшуш. Дика доьшуш, хӀунда сара а тухуш. Хаза Ӏамош хилла, цундела дика кхеташ хилла. ТӀаккха хьуьжарш хилла. Шелара а кхузахь а йохуш хилла. Элсинжара а, Хотничара а, Махте, массана а кхузахь а йохуш хилла ма бу. Бу. Кхузахь молланаш хилла. И зока а чӀогӀа вуьйцуш вара, кхин бес даг ца боху, дуккха хилла кхузахь. Кегий молланаш ма хилла кхузахь, хьоьхуш болу. ТӀаккха цара хӀун деш хилла аьлча, а? Вала, шакх вала. ТӀаккха цара ХӀун деш хилла, мутаӀеллимаш буй доьшуш болу? Царна юьртахула чекхбовлуш, царна юург а, ерриг а гӀо деш, юьртахоша деш хилла. ГӀо деш хилла. ГӀо деш хилла. А церан шайн хӀума а ма ца хилла. Хилла. Доьшуш волчу мутаӀеллиман хӀинца ара а болий, мутаӀеллимаш буй. Цара хаза, царна хьаьжкӀа елахь, ахьар делахь, кӀалд делахь, кхидерг делахь, царна яам латтош хилла. Латтош хилла. Иштта дешийташ хилла. ХӀинца вай юьртахь маьждиг ду дуна. И маьждиг муьлхачу хенан, заманахь дина олуш, баккхийчара хезий хьуна? Хаьа суна, иза а хаьа. Со завклуб вахара. Вара, бо бира, завклуб, сан зав маьждиг алара. Ну, зав маьждиг, а. Зав маьждиг алара. ХӀунда аьлча оцу хӀетахь маьждиг дара дина. Ну, клуб яра чохь. Оцу чохь, кино гойтуш. Вон ца лелийтарна, хӀунда аьлча маьждиг сий дан гӀерташ, и сайн маьждиг аьлча, хӀетахь вай Ӏелам нах массо а ламаз деш хилла ма бу оцу чохь. Бо дера. ТӀаккха ас цхьана дийнахь тховх хьала хьаьжча, со тховх хьаьжча, сийначу къоламца, баьццара къоламца яздина дара, къоламца шекъа делахь, яздина дара арабский маттахь. Ас Ӏабдулзакъ кхайкхира хьа. Ӏабдулзакъ хьа а кхайкхина, Ӏабдулзакъ, деша хьа, элира ас. ТӀаккха цо хьала а ваьлла, дийшира, 68-м годехь цуьнан 59 лет дара. Оцу маьждиг дина. 1968 годехь 50 9 лет дара. ХӀинца цу тӀера хьадагале хӀинца 101,5 шо ду иштта ду цуьнан маьждиг. Эдел шена а дагадогӀу догӀу бара и дечу хенахь. ХӀун гур эдел варий? Так, 1968 году. Как раз реально так, 50 шо ду. Со завклуб вара хӀетахь. Со дагадогӀу. 50 мел ду бохура? 9 лет. 59. Хьаша дац, 60 шо кхочуш дац, цуьнан хӀетахь дина. ХӀа, хӀа. ТӀаккха муьлхачу шарахь дина хуьлий, хьажал хьо. Минусовать дела, 59, 68-х. Ну, цигахь ду, на, 9 юха. Так, хьала, 6 минута. Минусовать, так, ага. 9, так, 15, 1968. 15, так. Да. 68 тӀера 59 дӀадаьккхина. ДӀадаьккхина. 1800. Исс хуьлий? 1800, так, 1809 год. Иштта, хӀа. Дукха хан ю-кх? Да, хӀа, дукха. Точно и хан ю хьуна. ХӀа. Дина хан ю хьуна. ХӀа. И дина хан ю. ХӀа, хӀа. Да долан хьалха а долийна бахара. ХӀа. Чекх ца долуш, нах шайн дечиг йохьуш. До охьа кибарчигаш бара, я, хӀа, нет, хӀокху дукха хьайба бара кибарчигаш еш. ХӀа. ЦӀен кибарчигаш. ХӀа, хӀа, хӀа. Йоццуш куьрк хӀокху цхьа бара. Кхузара кхин хьа а кхоьхьуш, иза юккъера огунаш дац церан, уьш. ХӀа. Уьш пирамидаш ю, уьш юккъера уьш юттуш, самана пенош деш, иштта дина дара иза. ХӀа. ТӀаккха и хан ю цуьнан, 100 шо ду, 101,5 шо ду. 100, дуй? 100 сов хан ю. ТӀаккха эдал шена дагадогӀу бара шайн хӀетахь, и дина маьждиг деш, и хан яьлла стаг ма вара иза. И 1880 годе, оцу документца вара, жима кхин воккха а вара. Вари? Вара. Цо шена дагадогӀу алара. ТӀаккха иштта и хан ю, ту маьждиг и кхин цхьанне ца хаьа хьуна суна бай. А мега ду тӀа, ас дешийтира. Аха. Тхов. И дика ду дуна. Кхин цхьа ма ала, шорса. ХӀо юьртахь дуна, дӀадогӀучу хене, оцу цхьацца вирдашкахь дуна, кхуза вай хьеший болуш, эвлаяий, да ош долуш дуна, церий, гергара нах кхуза юьрта хьеший болуш хьаоьхуш хилла дона. Уьш дона буьйцуш хезий хьуна, мила хилла кхузахь дона? Уьш суна буьйцуш хеза, Дала гечдойла, Мухьадди, догӀа Газимагомаев Шаид а дуьйцуш хеза суна. ТӀаккха иштта Хьажин муридаш яхара шайга иштта бохуш, церан къамелаш хӀума а дийцара цара. И Мухьадди кӀоргера хууш вара. ТӀаккха уьш эвла шайн, цуьнан муридаш бу-кх уьш, Хьажин муридаш. Иштта ихна бохуш цара и дийцара. ТӀаккха вара кӀоргера хаза мукъам болуш хилла ву Ахьмад бохуш хилла и Мухьаддин да. Ахьмад. Цара, цо оцу мостагӀахь мукъам бича, вайн хьешашка хеза бахара. Оццул хаза мукъам буй. Умма зевне хилла цуьнан. ЧӀогӀа зевне хилла. Это хӀаваъ цӀена а долуш. Хаза цӀена хезаш ма хилла. Иштта алара, оцу хьешашкахь хаза бахара цуьнан мукъам. Оццул цо бича салават делча а, хьалха вайн Хоттаничара махкара нах бохучу хенахь тезетара а, хӀинца тӀехь дац иза. Стаг велча а шайн мукъамца, зуькарца хьа а богӀий, хаза зуькар оцу тезет юкъа бахале шайн мукъам бой, тӀаккха бой тезет юкъа ца болу. И бо, да, и бо. ТӀаккха иштта ду. Кхин иштта бу хьуна суна кхин ца хезна. Мегар ду тӀаккха. Оцу Мухьадди ша дуьйцуш хезна суна иза. Зайна кхин цхьа ма ду. Шу до лахьа хьера хилла бохуш, хьери до, чарх и хӀумаш хилли шу? Хилла, хилла, Ӏашурле хьера. Ӏашурле хьера и до. ХӀинца и мича меттехь до, оцу тхан хен бац лелийна хьера, и юьйтий шуьниг хилларг, и муха? Яц, йолуш ерг ю-кх. ХӀинца йолуш ерг юй? Цхьа бан йисна а ма яц. А цигахь дона оцу МамгӀара лелош ерг юй? Йохкира. Йохкира, йохкира. И муха йохкина аьлча, да, тхан ницкъ бацара, да, совхоз ваха везар, колхоз ваха везар, цӀехьа ваха везар, хьера лело ницкъ боцуш цо йохкира, амма юхкуш даьлча, нахана ца йохка, йитина ю. Юха хьаэца. Делахь царна дика лело, оцу кӀанта дика лелош ю хьера ю. И цхьаъ бан йисна яц. Вайн юьртахь 30 сов хьера ма хилла. Хилла уьш, да, язйина. Хилла. Язйина. Чархиш ю, уьш ю. Чархиш хилла. ШаӀрана гӀерта чарх хилла бохуш ву Милтаевай. Хилла до лакха, хилла. Хилла. ТӀаккха иштта хьераш хилла. ХӀетте а пхьор даккха бан ларуш ца хилла нах. Ларур бац те ду. Эца ма ца, дам хӀетахь хилла а дац боху. Адам хене долуш ма хилла, хене долуш, хилла Дала. Аса вуьйцуш вара шаьш дуй, цо эла бахара. ЧӀогӀа вела а велла эла бахара, дас, иштта цхьа зама йогӀур ю бахка. Вай иштта цхьа шура кӀайн дама дууш элира бахка. ТӀаккха дам, тӀаккха элира бах, тхьам элира, и да, цергаш лазийра. Элира бах, и цо кӀеда де. Цергаш элира, элира бах. Ахьар бай ма ца хилла. Де ца хилла. Ахьар хилла, и дам хилла ца хилла. Дам ца хилла, бода деш дон, и дамал гӀолим ахьар дон, цо хьера ма хилла кху дон, дам. Вара Вахид да, вара Мада, вара Дади, иштта баккхий нах бу, аса ирзохь гушул гулла, сар хьокхучу хенахь эццахь дуьйцуш Ӏаржа вагӀуш. Аса ладогӀара. Цара дийцара иза. Хьешашкахь пхьор даккха бан кхин лара а ца бора. Тховса пхьор даьккхи, кхана хӀума яц бахара. Юха а бовди боьлху шайн пхьор даккха болхара бахара, доьзална. Ахь цунах межирг хьалха хӀума а еш, чӀак боху. И бо ду. Зенде кхин цхьа ма ду, баккхийчара дуьйцуш хьуна хьайна хезий, хӀокху юьртахь массийттанхьа хьалха догӀуна баккхий нах шайн духарца ара а болий, пхьоьханаш хилла-кх лаьтташ догӀуна. Пхьоьханаш мича меттехь хилла олуш хезий хьуна, пхьоьханаш, масала, лаьтта. ХӀокху сехьа а хилла хир ю, дехьа а хир ю, лахьа а хилла хир ю, ишкол йолчохь хилла хир ю. И точкаш дуй? Газимагомара болчохь хилла, эццахь болчохь хилла. И до лахьа ду. И до маьждиг долуш дехьа а хилла. До эца дача мондагӀар болчохь. Эццахь хилла. ТӀаккха биънех къаьсташ массанхьа а хилла уьш. ХӀун дукха хьолехь цхьаболу баккхий нах, и цхьацца меттигашка, еана, пхеана бен пхьоьхаш ца лаьтташ, пхьоьханаш ца лаьтташ, уьш самукъадоккхуш. Шайн самукъадоккхуш, шайн цхьацца пхьуна пхьо олу-кх вай. И уьш гадат деш. ТӀаккха суьйранна шайн синкъераме баха кечлуш. Да. Кхидерг деш. Шайн зуькре баха кечлуш, цхьацца хӀуманаш луьйш. Шайн тӀехьа зудабераш луьйш, охьа а ховший, шарт шайн самукъадоккхуш хилла. ХӀетахь радеш яц, хӀума яц. Иштта шайн самукъадоккхуш. ТӀаккха цара хӀун деш хилла, суьйранна шайн хан яьлча, суьйранна шайн догӀу ирзошка а боьлхий, кӀотаршка а боьлхий. Цигахь шайн хьаьаш кхехкош, гӀабаш кхехкош, кхоьхьаш кхехкош, цигахь пхьо олуш хилла цара гадат деш вай, эттел-меттелш дац? Да, да. Уьш гадат деш, эццахь шайн штраф тухуш, хьо вода йогӀу цӀа ваийтуш хилла. ГӀуда тухуш. ГӀуда тухуш, кхидерг деш, шайн самукъадоккхуш, хӀетахь лелла-кх уьш. Цхьана дийнахь, Ӏумар-Хьаьжайра ваша вара, бах куьйра. И тхан ден доттагӀа хилла иза. Цунна зуда лийна хилла. Зуда лийча, и тхан дайгахь ма хилла дадина долу нускал. Алби тӀаьхьавелира бах, ала Ӏабдул-Хьаьжа стаг вара. Алби, дера вара, Алби тӀаьхьавелира бах. О, Ша дум баийтур бац хьоьга, охьатаси бохуш, дум баийтур бац хьоьга. Куьйра жимма самукъа долуш хилла и жима стаг. И тӀаккха дада шен дайна, уьш бан тӀаьхьара а бевлла, дада ша висти ша бах. ТӀаккха хӀунда нисдакъ? ХӀа, йист ца йисна. Де васни васла бо. Да, да. Уьш дӀа ма бан тӀаккха. Уьш шайн керста тӀехь ма бевлла. ТӀаккха эцу меттехь дов делина бах. ТӀаккха дада ша элира бах, хьан тоха шух цхьаъ везам ша гӀур вац шуна элира бах. ТӀаккха дада ша дийцара иза. Эцу нускал дадош, хӀара ша витина белла дакъа вуьш. Замок бедда. Уьш мича бахьа, мостагӀа дӀабахана, гиъ юкъашна, и нускал а. Цигахь тӀаккха хьуна волу шайн дов дӀадирза хьабаьхкира бах. Иштта дийцара ца, церан хӀумаш дукха ду, иштта даг ца догӀу сразу дийца, иштта дийцам. Дийцалур дара. Мегар ду тӀаккха. Кхин ма дуй хьан? Дела реза хила дона, хьо хьийза а ву. Ха, дӀало, сайн кӀург эр дона. Мегар ду тӀаккха. Баркалла.